goille, ítara loi bedayatul amor mane tuáñra mocora gorí ore hamolla buli ore mouka goijjó. Ítara ham ekdami goijjé de sáñt no do, oba mocora no gore, yián cóñço ekkán jinis. Yián zoriya en no, ítarare koumor goddar hoi, muften hoi, mufsed hoi, gosái di felai, añára fissé zaigói, ítara loi añára bála kualai. Ayat ín bekkúne tuáñrar uore hujjot kaim óiye, yián tuáñralla jaiz nái. Ya tuáñra zedún forik asó, ín bekkún ekdami gorí fúañti no zodde, bák goille de ítarare tuáñra taawun no gorodde, mali taawun, hátiyari taawun, afradi taawun, ín no gorodde, ín bekkún Allar hañsé tuáñra dóra háiba, ín bekkún tuáñrar uore hujjot kaim óiye, goittó saile gorí fare. Allah, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ítarare takot no óite goittó índala Allaye no de. Ítara zindala gíndala onorá zaita kamiyab óito, yián zahiri dolil. Ítalla buli ore onorá no zonor mazé onorar uore hujjot kaim óiye, ya koumor uore zedún azab aibo, hujjot kaim ói baade azab aiyé de yián onorare guñça koume hoibo. Guñça koume hoibo. Tuáñra e nam loiyére, zibon mare, koumor muúntun, añára laçi cúra fati, añára tuáñra defai fati, wallahil azim koume no manibo, koume tuáñrar uggúa hadda, koume tuáñra hodún, ki goróiya, makar, makkarin, índala hoiyére tuáñrare, koumor les mare tuáñrare gusí rakíbo, yar baade nati futir hát mare tuáñrar les tákibo, e koumor fati íba, índala gorí gorí ore koumore duka diyé de. Yar baade arekkán golti, ziyán niki mochúr óiye, yián onora gom gorí kéyal goró. Honó ekkán mosala óile aijjó edad estedad no, toiyari no, ucúr udda no, en hoiyére ze eggúa estedlal goré, edad estedad íba tuáñrattú gorá foribó, tuáñra gorónor foóila point óilde, ítarar loi mili ettefak ettehad óiyére ham gorón, íba óilde edad estedador foóila point. Arekkán edad estedad no de ítalla hoódde, ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله. Ói manúic ókkol, ói tuáñra, ói tuáñra, tuáñrare dhaha za de bosóre cómot asé, zorurotot ki? لتنفقوا في سبيل الله, tuáñra Allar rastat mare hóssa goríballa. Allar rastat hóssa gorí, Allar rastar fóuj ókkole ín loiyóre ki goríballa? Allar dinore kaim goríballa, defa goríballa. فمنكم من يبخل, tuáñrar bútore hodún bohíl. ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه, ze bohílai gorér, íte faida gorédde no tar, tar gunáre te gorédde, te sóabottú tare te mahárum gorédde. Ze thiañ mal sódka gorónottú átore rukí raikké, íte sóabottú ítar átore íte rukí felaiyé, átore bon gorí felaiyé de. والله الغني وأنتم الفقراء, Allattú tuáñrar malo no lager, tuáñrar kiyó no lager, fóujo no lager, kissú no lager. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Tuáñrattú bos cokól lali za foredde. فقال رجلان من الذين يخافون أنعم عليهما ادخلوا الباب. Allar nobi edde, Allar nobir fúañti ar zon, duzone hoilde, tuáñra bos doroza foijjonto zo. ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Golile tuáñrar kamiyab gorí di felaibo, golde hoiye de doroza foijjonto, ítara goilloi, ítara kamiyab no goríbo na Allaye. Hakikot asé de gele, tuáñrar dhoilla hodún munafek tákile kamiyab no goríbo. Lagai dile kamiyab keéngorí goríbo? Sunnatullah madiyar nai. Lagai dor gor ki Allah? Tóile Allah tó ari no fariba. Tuáñra bekkúne sáñt do. Bec kom munakasha ziyán niki aine hamlar tuáñre mocuwara no goré, yián bicí cói bosit, ekkán cóñço cis, yiánore maf gorí, bekkún afosor maze ezzon ezzon miliyére Allar dinor nusurot goró, maa boinor hefazot goró, Arkanor maze Ruáingar awaz íba baki rakó, Islamor ze macayer edde, ze mahafez, madares, marakes asé, masajid asé, beggúnor kaim goró. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hotá mare golti wagera óile yián maf gorí diba. Ar zodi ere hoiyí de sóiyi óile Allar torfóttun, bec kom óile de cóitanor torfóttun, ar nofsor torfóttun, Allaye maf gorók, bec kom óile yián hás madiyo, guruf madiyo, onora hoi ai fariba. Yar baade onora bekkúnore apil gorá zar, zedún guruf asó, ettefak ettehad óiyore koumor nusurot goró, dinor nusurot goró, Allar dinor nusurot. Ho bosór foijjonto or? 30 bosór, 40 bosór, 25 bosór koumottú loi loiyóre ham ín goijjúm hoiyóre goijjé de. Kissú gorí kiyá no faro? Ibá hodinor goijjé de. Ítara houwa manúic, ítara manúicor zehen keéngorí banaiyé, torbiyot keéngorí diyé, ítara ham keéngorí goijjé, ibár átor maze 300 ók, 500 ók manúic baiyat keéngorí óiye. Tóile goittó sailé Allar uore ehlas gorí, Allar dinor uore biccác gorí, Allar bolor uore, kudurotor uore biccác gorí, manúic goittó sailé gorí fare de. One two bicí muktasar thaimor maze gura bosór manúic ibá, Háfez Ataullah, zaire zatot ham goijjé, 3 din 4 din zin ham goijjé, inor maze faiz óiye de, naiz óiye de, Allar ottu kuduroti nusurot aiccé de, yián bekkúne sinor, bekkúne dehór. Toi zedún guruf asó, bekkúne zodi endilla gorí, fouran zodi ere hamla gorí ere, ekku fúañti zodi miliyóre gorót dóite gile, Étto mane kamiyab óibo de yían zahéran, añára alhamdulillah ze dúne ikká nozor asé, bekkúnottu towakku edde acá yían asé. Tóile onorá luwai kiyóre óiyo? Íte kiyán amir boinné? Eçé amir edde zamiror honó hotá nái. Tuáñra koumolla ham goríba hoiyóre koumottún loiyó, háiyo, koumor hañsé besa giyó, koumoré beccó. Aziya ibá zaiyére gura manúic gura ham loiyére zeddúr kamiyab óiye, fañs fathi asó, fañs dhákottu zaita boliyóre, ekku fathi zaita boliyóre, fañsó fathi ham yían gorí faittá. Ar zindigi bór aijjó kuwot no, kuwot no, kuwot no, edad estedad no, ítala noór hoiyóre zekkán niki koumor muúntu tuáñra pec aiccó, yíanoré íbaye sóhi noó de yían, hotá yían golot de yíanor sobut diyé, 3 dinor bútore ziín ham goijjé, íin ammár ítara kamiyab óiye. Tóile tuáñra íbaré amir no manileyó, añár rai, mocwara goró, añára e fathottu zaiyum, añárar gurup. Tuáñra e fathottu sóolo, añára o dhákottu sóoli. Fañs zagattú fañs zon zaiyóre sóolile, zar zar amir te zar zar gurufór ettefak ettehad ói fúañti mumikká zaile, kaferoré loraiyóre zaile, tóile zekkán kamiyabir cókol accíl, yían mane onorá sáñt no do, bilkúl sáñt no do, bolki kissú bainottu manúic asé de ín fargarai no dor, kissú bainottu hátiyar asé de ín no dor, kissú bainottu kuwot asé de ín no dor. Ki hoór? Edad estedad. Sual uggwá aiccé sailor, Cék Aktar Kamalor. Bái hoódde edad estedad no, edad estedad bái eén buzó, yían aziya yó de, ze ulama keram ókkol koumor muúntu kissú hotá hoór, ítarar mocwarar mazé, ítarar nekacor mazé yían aiccé. Edad estedad hoóde yían, endilla gulgulla gaththí mainda cis, asmanottú lamai dibo, duñri zaiyére zar age te, enda hañduk gorí loi estedad, edad aiccé hoiyóre duñri bale duñri zaiba de lorai goittó no. Edad estedad hoóde ín bana de, aiyé de no. Edad estedad ín ó de no, edad estedad ín gorá fore de. Tóile edad estedador main zibá niki point asé, aham point asé, íba óilde ettefak ettehad. Tuáñra uggwá gurup goillé, ítara óile bedayatul amol mane tuáñra mocwara goríyore hamolla boliyore mouka goijjó. Ítara ham ekdami goijjé de sáñt no do, oba mocwara no goré, yían cóñço ekkán jinis. Yíanor zoriya eén no, ítarare koumor goddar hoi, muften hoi, mufsed hoi, gosái di félai, añára fissá zaigói, ítara loi añára bála kuwalai. Ayat ín bekkúne tuáñrar uore hujjot kaim óiye, yían tuáñralla jaiz nái. Ya tuáñra zedún forik asó, ín bekkún ekdami gorí fúañti no zoódde, bák goillé de ítarare tuáñra taawun no goródde, mali taawun, hátiyari taawun, afradi taawun, ín no goródde, ín bekkún Allar hañsé tuáñra dóra háiba, ín bekkún tuáñrar uore hujjot kaim óiye, goittó sailé gorí fare. Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ítarare taakot no óite goittó índilla Allaye no de. Ítara zindilla gíndilla onorá zaita kamiyab óito, yían zahiri dolil. Ítalla bóliyore onorá no zonor mazé onorar uore hujjot kaim óiye, ya koumor uore zedún azab aibó, hujjot kaim ói baade azab aiyé de yían onoráre guñça koume hoibó. Guñça koume hoibó. Tuáñra e nam loiyére, zibonor mazé koumor muúntun, añára laçí cúça fathi, añára tuáñra defai fathi, wallahil azim koume no manibó, koume tuáñrar uggwá hadda, koume tuáñra hodún, ki goróiya, makar, makkarin, índilla hoiyére tuáñrare koumor les mazé tuáñrare gusí rakíbo, yar baade nati futir hát mazé tuáñrar les tákibo, e koumor fathi íba índilla gorí goríyore koumore duka diyé de. Yar baade arekkán golti, ziyán niki mochúr óiye, yían onorá gom gorí kéyal goró. Honókkán mosala óile aijjó edad estedad no, toiyari no, ucúr udda no, eén hoiyére ze uggwá estedlal goré, edad estedad íba tuáñrattú gorá foribó, tuáñra gorónor foóila point óilde, ítarar loi mili ettefak ettehad óiyére ham gorón, íba óilde edad estedador foóila point. Arekkán edad estedad no de ítalla, añárar íba mokki zindigi, Mokkar mazé Allar nobi, imandar ónor baade yó, Abu Bokor, Umar, imandar ónor baabujud yó, ki hoó? Aqimus salah, kuffu aidiyakum wa aqimus salah. Átore ruki rakó, át boçi félo, át lamai rakó, nomás kaim goró, nomás fori fori táko, maró. Yasirore marer, Abu Ammarore marer, Sumaiyare marer, Ummi Yasirore marer. Sabran ya ala Yasir, sabran ala Yasir. Allar nobi en hoiye, Allar nobi cóyan có, ítarare Belalore, Redbal mare, dholer, Hubaibore en gorer. Tóile Allar nobiye mokki zindigir mazé ítarattú edad estedad no de ítalla ki goijjé, mana goijjé, añára yó e halotot golot, bilkúl golot, ayat bilkúl no buzó, kissú no buzíyore hotá ín hoó de. Kiyá? Ettór mazé jihador ayat nazil ódde no. Jihador ayat nazil ódde Modinar soforot, zettór mazé niki rastat noille, Allah hoódde, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Ejazot diya giyé ói maincólla ze tarare kotol gora zaito, mukatala gora zaito, moful. Toi ejazot diya giyé hoite ejazot sail de no foribo. Mokkar mazé tará beci ejazot saiye, ejazot no de, Ejazot diya giyé dé Modinat zadde rasta yíanot. Tóile Makka mazé ketalor ayat nazil ódde no. Tuáñra zodi ere hoilé Makka mazé sabran ala Yasir hoiyé, illa hoiyé, kuffu aidiyakum wa aqimus salah hoiyé, ayat nazil noóile Allar nobiye wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nize baze lorai goré hoitó né? Ayat nazil ói baade zodi hotá yían hoitó, kiyas yían loi háçito, Arkanor zominor mazé aijjó jihad no, foroz no, defa. Jihad mani endo jihadut tolob edde, jihadul iqdam no, jihad mani defa anin nafs. Ibálla buliyóre aijjó hukum no, Makkar zindigir dóilla hoilé Makkar zindigir mazé báiyain jihador ayat no ainné. Eçé Allaye jihador ayat no difeçá. En thaimor mazé Allar nobiye en hoitó, sobor goró, jihador ayat aiyónor baade yó tuáñrar halot nazuk de no faribá, en hoitó, yían buzá zaito. Awwalan ayat uddá nazil no, eçé jihador mosala loi kiyas keéngori goriba? Tóile ítalla báiyain hotá beci óiye, toi sualor juab ókkol faiyé buli tarir. Ar báiyain tuttún sualat ókkol baáttu foillíyo, ibá fotowa háttú loiye, ejazot háttú loiye, mocuwara háttú goijjé, dakéloto goijjé, hárejoto goijjé, fotowa zibáttu lowa fore, mufti, mutakhassis, e foni mazé jihador íbattú loiye, bútore yó baid goijjé, baire íba zimma loiyére giyé. Eddúrolla íba kafi, córi hukumor uore íba onor uore. Yían onora elzam di, kaferor mukabela mazé íbare thórai, munafek banai, íbare gosái don, ayatin bekkúnor onora murtakeb óiba, molun óiba, dinottú hárej óiba. Dinottú hárej óiba. Wa man yartadda minkum, zibá Cék Abu Abdullah foijjé, wa in tatawallaw yastabdil qawman gairakum summa la yakunu amsalakum, Sura Muhammador 38 nombor ayat ahéri. Allah subhanahu wa taala eçé yó de dinor nafakotor hotá.